الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربتي أخونا أختو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى واكفلاكوغا أولمين أنغار دوهوغي ري مغرب دما دفه كوريا جندوه مسلسلاغي بيكا كولغون مي بدل كولي مدي هفتاغا ألغون من نوبه ومفهوغا ಅದೇ ಮಿರೇವೆಸ್ ಹಮಳೊಂಡು ಕುರಿಯ ಗೆಂದಾಣಿ ಅವು ಕುರುಗೆ ಫಾಣುಗೆ ಎ ವಾಹಕ್ಯಾಂಗ್ ಬೈ ಅದೇ ಅವು ಕುರುಗೆ ಫಾಣುಗೆ ಮ್ಯಾಕ್ಕಂಗ್ ದೇಹವೆಗೆಂದ ಎಕಲೇಗ ಫಾಣುಗೆ ಮತಿವೆರಿಕನ್ ದೇಹವೆಗೆಂದ ವರಗ್ಗಿನ ಹದೀಸ್ ಬಸ್ ಫುಳುತ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಮೀಗೆ ಕುರಿಂಗ್ ಇವಿಗೆ ಹಿಂಗಜ್ಜೆ ಅದಿ ಹಮ ಯಾಕುಗ ವರಗ್ಗಿನ ಹಾದಿಸಾತ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಬಯಾಂವೆಗೆ ಹಿಂಗಜ್ಜೆ ಏಗತೆರೆಂಗ್ ಹಿಮನಿಗೆಂದ ಎಂಗ್ ಹಾದಿಸಾಯ್ ಮಿರೇಗ ಮಿ ಅನ್ನನಿ ಹುದೈಬಿಯಾಗೆ ಹಾದಿಸ ಅದೇ ಸುಲ್ಹಲ್ ಹುದೈಬಿಯಾಗೆ ವಾಹಕ ಅಳವಣ್ಮೆಂಗ್ ಅಡುವಹಾನ್ ಅದೇ ಮಕ್ಕಾಗ ಮುಶ್ರಿಕುನ್ನ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮ ಮುಸ್ಲಿಮುನ್ನ ದೆಮೆದುಗ ಎಬ್ಬಸ್ವೆಗೆಂಗ್ ದಿಯ ಎಬ್ಬಸ್ವು ಹುದೈಬಿಯಾಗೆ ಎದುವಹುಗ ಎಬ್ಬಸ್ವುಮುಗೆ ನಂಬರ್ ತನ್ವತ ಏಗ ಲೀಫಾವಾ ಎಚ್ಚ එයා මෙතුග වරබ්බඩ ඛිලාෆ්තන් උෆෙදිගෙන් දිය ખાસ කොතෙග්ග මුෂ්රිකුන්ගේ ෆරාතුන් එම එකතරෙන් බයකන්තත්ත මුෂ්රිකුන් එයා දෙකොළ වෙදි එහෙම නමවස් එමීහුම් බේනුම් වි ගොත නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම ඒ ලියුවෑගෙන් ඒ දුවහුගේ ඒ සුල්හ එකලෙග ෆානු قائم කරවි ඒක සෞබෙක්කම ඉල්මරින් බයන් කරවා ෆන්න එක්කම කී එකලේග ෆාණෝ හංගරාම කුර්මා මිකංකම ખાસ ගොතෙග්ග හරමුගේ සරහද්දුගේ කෑරින් එක නුකුරුන් අදේ හරමුගේ සරහද්දු නිමේ හිසාබ අස්ලෝ හුදයිබියාගේ සරහද්දකි එම හරම වන්න හරමුගේ සරහද්දුගේ තෙරේ වදවේ හිසාබුගා එෆදැන් නිස්තකුන්ගේ මෙදුග හංගරාමෙන් හිඟා දියුන් ලේ හොරුන් එකලේ ෆාණෝ ලෝබි කුරවි කමෙන්නෝ අද වකිය ખાસ කො මිදෙන්නේ ෆදැන් හරමුගේ සරහද්දගේ මෑක්කමායකුග එකලේග ෆාණු බේනුම වඩාගෙන්නවි සුල්හ වෙගෙන් මක්කාය වෙද වඩාගතු මට්ටක අද එකලේග ෆාණු උම්රාය වමට්ටක වඩාගෙන්නවි එයා එකුග කොම්මෙකස් මේ සුල්හගේ එබ්බසුමුගේ මේ මාද්දාත ලියයිෆෝ ඉංගරුග ගින මාද්දාතක කා මෙදුග මුෂ්රිකුන්ගේ මෙදුග හින්හම නුජෙහිගෙන් එමිහුම් බේනු විගොත බදල් කර ඒකේ කුඩුකුඩ එම්මේ මිසාලේ අලගොඬ දන්නවාලාන අද ලියයිෆම් යොන්නනි මුහම්මදුර් රසූලුල්ලාහ් මුහම්මද් රසූලුල්ලාහ් අල්ලාහුගේ රසූලා මුහම්මද් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් එමෙමිහුන් බේනු මෙන්නුවි ඒකොතක එබ්බෙව්වාක එමිහුන් එබ්බෙන්නුවේ විය එමිහුන් කබූල නුකරේ විය නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් කි අල්ලාහුගේ රසූලෙක්කමක එම කමිහුන් බේනු මෙන්නුවි ඒකොතක ෂෙන් එලියාකවස් එමෙමිහුන් මෙබුනි ලියාෂේ මුහම්මද් ඉබ්න අබ්දුල්ලාහ් එම් සීදා කලේ ෆානු ගනම් ෆල හදිස් කරන අය ගොතක ලිව්වාෂ් එම් ඒගොතා එමිහුන් බේනුම් වි ගොතක නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම මි සුල්හාගේ එබ්බසුන් ලියුවා නිම්මෙවි අද මි එබ්බසුන් මි ගොත ලියවිගෙන් දිය හිඳුගා අලොන් මෙන්න ෆාහ කරවිගෙන් දිය කමකි නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම එකලේ ෆානුගේ විස්නුන් තෙරිකමා එකුග එකලේ ෆාණු මිදෙන්නවි මස්ලහතු තකා මිහුරිහාකමක රියායක් කරවවා එකලේ ෆාණු මිගොත මිකං කුරවිකං අලවණ මෙන්න ඉංගිගෙන් මිදෙත් එම එබේකලේගේ වාහක දෙක්කුමා විස්නුන් ෆුලා අමල් ෆුළු නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලමයා එක්ගොයි බේකලේගේ ගොතුග හිමනි වඩා ගන්නවා බේකලේ අබූබකර් සිද්දීක් රදියල්ලාහු අන්හක් එම එදුවහුවස් මිදෙන්නයි ෆදෑන් මක්කාගේ මුෂ්රිකුන් එගොත ෂර්තුත බදල් කුරමුන් දිය දියුන් ಮುಸ್ಲಿಮುನ್ನ ಬೈ ಸಹಾಬೀನ್ ದೆಕೆ ವಡಾಗೆನ್ನವಿ ಐ
nikamati kamege gotu muslimunna libigen dia nikamati kamege gotuga islam deena libigen dia nikamati kamege gotuga ebe kalum deka wada gannavi ehennama wes Abu Bakr Ghifan deka wada gannavi nabiyya sallallahu alaihi wasallam e deka wada gannavi gota nabiyya sallallahu alaihi wasallam deka wada gati ei muslimunna libunu izzatekka muslimunna libunu baru verikamek eme egotuga e sulha komekas qaim wegen die ehinduga Umar Ghifan Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu mi ebbasum mi gotan ebbaswa midennevi maaddata mushrikum beenum vi gota badal koggen egotan eliyan ekelege faanu dekolo heddevi dekolo haddawa ei nikameti uman veve ebbasun takegge gotuga deki wadagen ekelege faanu mi vidalwani timan kalege faanu rasul sallallahu alaihi wasallam e dennevi me kalege faana kiti Allah subhanahu wa ta'ala fonovi haqqu nabiyyen nun heyye kalege faana ki Allah fonovi haqqu nabiyyen nun heyye hadis kurawani ade haqqu nabiyyek tim kalege faana ki Allah fonovi haqqu nabiyye den Umar Ghifan midalawani timan dennevi me timam men mitibi haqqu ge matiga nun heyye aharmenge aduvu mushrikun etibi batilu gotuga anun heyye hadis kurawani ade hetti vidalavi gotashe aharmen mitibi muslimun mitibi hagguge matige emihun etibi batilu gotuge matige den Umar Ghifan vidalawani timan dannawa fime ehviya den kivve heyye aharmenge deenammi nikametikan deveni manaki Umar radiyallahu anhu ihsas kuravige midiyei midennevi kantatta heki makkaga mushrikun e beenum vi gota e ebbasumuge maaddata badal kurumaki ei muslimunna libigen dia deena libigen dia nikameti kamege gotu enda rasul sallallahu alaihi wasallam hadis kurawani timan kalege faanaki mi Allahu ga rasula sallallahu alaihi wasallam Allahu ga rasulai timan kalege faanu e ilahakkan nuure dename urede bekele kamuga nuwame adi timankalege faana nasru veriwane waagi veriwane nasru dene farataki e ilahe e mekelege faana kantattake engi wada gannawa ashabunne engi wada nugannawa radiyallahu anhum engi wada nugannawa kantattake nabiyya sallallahu alaihi wasallam engi wada gannawa e mekelege faana bayan mikurwani sabit mikoddem wada kelege faana Allahu ga muraka khilaf nuwanaka Allahun uradi wada nugannawanaka Allahu ekelege faana nasur kan devwane ehem faratakun ekelege faana kan nasre liben nikkan eme huriha yagin kamen ove me ekelege faana gota badal kur Allah me de yagin kan oy ehindu Umar Ghifan me vidalwane den timan dannawa fime kalege faana nun toy dennevi timan men Kaabatullahi gefula amankam mati wade etanuga tawaf Quran kana ifada duhen aharmenna dakkawaneka ehindu ekelege faano nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis Quran ade timan kale faano dennevi me adi timan kale faano khalifaana khabar devwame timan men irad kuraviya miyaharo wannanam ade mi ahar wannanu hayye ehendu Umar Ghifan vidalwane nunek nabiyya sallallahu alaihi wasallam demi bayan kurabani khale Ghifan tawaf Quran e gefula wannane mi ahar ema gefula mi ahar manaki e makka fatah kurabu nota e makka en amankama ku ga wanumuge e ufaveri khabar rasul sallallahu alaihi wasallam ya libadagen famiwan komekas nabiyya sallallahu alaihi wasallam bayan kuravi tawaf kurevenek manaki umra ge kantatta furihamen ada kurevenek e ufaver khabar me debban ehindu Umar Ghifan den me vidalwani timan den wadagen fime Abu Bakr Ghifan gariha nar emmenge tere kono miwahakata mi dekewunik den timan kale Ghifan Abu Bakr Ghifan ariha wadagen fime wadagen den nevime
Rasul sallallahu alaihi wasallam ishara kurabba mi Allah ge haggu nabiyye nun heyye Rasul sallallahu alaihi wasallam ki Allah hadratum fanuwigen wa haggu nabiyye nun heyye ehin Thakurufaan vidalwiye tifadan ei Allah fanuwi haggu rasulake den Umar ge faan vidalwone timan denne wime ehme je timan me mitibi haggu ge nun heyye emihun etibi mushrikun etibi batil gotu ga nun heyye Thakurufaan usmi vidalwone ade tividalwi henne manaki nabiya sallallahu alaihi wasallam hama jawab devvi fadam me vidalwone den Umar ge faan me vidalwone timan denne wime den kiwe heyye ehme je harmenge dina me nikamatikam me deveni midenne wi makka mushrikum e bunaha goten hedun Umar ge faan me sifa kuravigen me diyai ei kuravigen diya nikamatikam ge gotuga dina libunu nikamatikam ge gotuga ehendo Thakurufaan me vidalwone e firhenae nikan adwa hashe ei Allah subhanahu wa ta'ala ge rasula sallallahu alaihi wasallam ekelege faan Allah subhanahu wa ta'ala ekan uredi wada nugannawana ekelege faan nasru devwani wes Allah he ehem wi ma ekelege faanuge basfula tabawashe ekelege faanuge amal fula eggot kelege faanu samal kurashe ekelege faana khilaf nuwashe فوالله إنه لعلى الحق الله غندي واقف vidal wa mekelege faana huri haggu gamati ema migen algon menne ingigen midani nabiya sallallahu alaihi wasallam kamaka medu goten nimma goek kande elwima algon menge maccaka senne algon menge maccaka senne algon men beenu ha goten hede algon buna wa kenno te ballawa ahzab sura Allah subhanahu wa ta'ala bayan kurabba fabe wama kana limu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina Allah rasula kamakame duga gote kandala nimbevi ma tiebe mi hunge tereng mu'minu anhenaka vias adi firhenaka vias kandala bank of net anhenaka vias adi firhenaka vias eya khilafaka ecce bunumuge haggennete yak ecce eya medugo goten nimma kan ikhtiyaren Allah nudebbe harmennaka waman ya'si Allah wa rasulahu Allah rasul sallallahu alaihi wasallam urdi jami'a dan-nas faqad dhalla dhalalan mubina e bayan vegen wa maghfiratu makum maghfiratigen wa mi ema mi ayatu ga war saaf ehem algon menge macce soti kine kongo tebba kiyaman ye tabaw sakku feddu menno mi ei mi ge saadaste ka har kurige wahakata ke bune eche du kollu menno nabiya sallallahu alaihi wasallam garihun asfawa e gutta algon me amal kurman kiwe algon menne ke kele faanade ke lobi wa mi hu muslimun na ke kele faanade ke lobi wa mi hu එහෙම එකලේ ෆාන දෙකවා ලෝබි අලගොණ මෙන් කිබෙන් ෆෙනිගෙන් දා එම්මේ බොඩ හෙක්කකි කොබා එකලේ ෆාන එංගෙ වි ගොතා එකලේ ෆාන ගමල් කුරවි ගොතා එකලේ ෆාන ඛිලාෆ නොවේ අලගොණ මෙන් ගමත බට්ටන් කුරු එගොතු ගා අලගොණ මෙන් ගමත බට්ටන් කුරවේ තෝ අලගොණ මෙන් මසක්කේ කුරන් ජේනි එයි කිවේ එයි එකලේ ෆාන තබාව එකලේ ෆානුගේ අමල් ෆලා එගොත අලගොණ මෙන් අමල් කුරු ඒ බස් ෆලා එගොත අලගොණ මෙන් අමල් කුරුම් වෙගෙන් මිදනී Allahu deke alugonu men wa lobi hama kodde kamaka alugonu men Allahu deke wa lobi hama kodde kamaka anek kolon Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratun e ilahu ge lobi wodigatun alugonu men na libeni kamekkamu alugonu men na e ilahu ge fussewun libeni kamaka lobe takhum ukhtun alugonu men nikam visna fikur kollama hinga Allah subhanahu wa ta'ala alugonu men na dewafa wa ni'matta algon men e ni'mattaka medu visna fikur kolla fikam gawanama algon men e ilahan uradi nota algon men e ilaha kufran nuwan Allah wahi korevi la in shakartum la azidannakum shukuru veriwanama itur ko devwanama wala in kafartum inna adhabi la shadid kufuru wejjinama Allah ge adab gada fadawe gembe ilahu algon men heddevi haddawa algon men mi duniye fonuvi algon men duniye fonuvi algon men ekanyenno algon men beenu wi ha ecce lavwafa
algon menge risga ekuga algon menge kaanechsa bonechsa mihuri hachen eila algon men debba algon men midune ponuvi algon men laana newa veseila go rahmatun ahar men devvi ekama ko algon menge e halatu badaluwe newa itora beenum vejja halategga hospital tantaga hile libetema ಈ ಆಸಂದಂ ವಿಯಸ್ ಬಿಲೆಮ್ಮಿ ಒಣ್ಣನ್ ಆಕ್ಸಿಜನ್ ಕೊಳಂ ಮಿಜೆಹೇನಿ ಲಾರ್ ದಕ್ಕಂ ಮಿಜೆಹೇನಿ ಹಾರ್ಮೆ ಏಕಮಕ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಹಾರ್ಮೆನ್ನ ಮಿದೆವಿ ಇಲಾಹುಗ ದೀಲತಿವಂತ ಕಮ್ಮುಗೆ ತೆರೆ ಹಿಮ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ನಿಯಮೆಂ ಅಳಗೊಣ ಹಂದುಮ ಕುರಮಾಂಗ ಎ ಮೇಲಾ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಶುಕ್ರು ವೆರಿವಾ ಬಯಗೆ ಗೊತು ಅಳಗೊಣ ಮೆ ಬಾಂಜೆ ಎಮ ಶುಕ್ರು ವೆರಿವೆವೆನಿ ಕೊಂಗೊತಕು ಇಲಾಹ ಕಿಯಮನ್ ತೆರಿಕಂ ಅದಾಕೊಗೆ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಅಳಗೊಂಡು men kiyaman teriwege ekele faana lobikogge ekele faana tabawege mi alugondu men handan koran jenika faharuga buna miha buna faana armage miniwankan onnana ragalo allah obe e miniwankan labwaf ekam e miniwankan oti allah waki haddegge terege labwaf waki imegge terege labwaf kudukuda misal alugondu danna alfa එහෙම් බුණා මීහෙකි වසීෆා යද්දා මීහෙකෝ මිසාලක වසීෆා යද්දනි වසීෆා යද්දා කම් ගවාන මෙබෝයේ ඔෆිහෙන් අණ්ඩන් ජෙහෙ ගඩියේ ඒ ගඩියේ කුරින් ඉංගිලි නුජාෆි එදෙන් තරක් ජීවෙගෙන් මිහාර ඔන්නගොය එසමානක සොය කුරි මිහාර ගොස් ඉංගිලි ජහලෙන් ජෙහෙන් කාඩු ජහම් මිජෙහෙන් ඒ ජහම්වා ගඩියන් නුජෙහි හර්මනේ බෙන්ගේ මුසාරෙන් කණ්ඩායව සෙලරි දව්වනේ nuni ekkala miniwankama dawwa kura miha bune ba timanna ekimi miniwanake timanna annane timanna beenun gadiyegge kaku bune nuni ena bune tahun timanna annane dihejje nuni egar jehima ehen aadeve ba ene samannane arejjara e annan we gadiya daamwi manek jahafa midan okay ena amal kuriyo e buni gotaka eneki miniwanekkam dawwa ko ena mi annani komme duko dihe nuni egar jaha armana kina mi fennani hafta nuni de hafta waruga ena ge supervisor gendana veri miha hame mineki mehem anna miheke ofiham minannani gadi jehe genne masakkata farwa kuda miheke mihuri awagata dana diama kike bonane boss bonane heri vendore kale nokumendar ehennun tamani බුරාණ හරි වැන්දර ඒ නුකුමෙන්දාර කලිය නැති හරුණ ගෙන්ගොල කීවේගේ ෆර්වා කුඩ කුරීම එකම අල්ලාහ් ගෝකාවන්ත කම්බලාබ අල්ලාහ් වෙන්ගේ ආරම්න කොම්මෙදුක ෆස් නමාද කුරාෂ එකම ෆස් නමාද නුකුරීම ෆර්වා කුඩ කුරීම ඒලා හනංග මියතු කලියක කාක නොලි වෙන නුන කලිය නමාද කුරාති දෙම් ඔය බෑ කලිය රිසුකු බන්දු වී ඒලා නංග ඉලාහි රහ්මාන වන්තරස් කලාංගේ ඒ රහ්මාන වන්තකම කාෆරුන් නවස් ඉස්ලාමුන් නවස් ඒලා රිස්කු දෙවි taawun mer risnama hingaashe ilaahuge oogaawantaka rahmavantaka ehema ilaahuge e rahmatuge terein alugonu menna libunu nabiyya e rahmatuge nabiyya sallallahu alaihi wasallam ehema ekaleeg faana taba ehema abubukuruge faana wes mi vidaalwani egotan amal kuraashe egotuge hifaattashe den ehend umaruge faana vidaalwani ahar me waahaka nudakkamu heyye ahar men gos kaabatullah ge fala gos tawaf ko mikankan kurwen kama kare abu kurga faana vidalwan nuna keti ko tawahaka dekkime den ekele faana vidalwan timamme dennevin he niyaharu annan danna umar ge faana vidalwan nuna ke ehen vidalwan nu kale ge faana annane kale faana wadewen tawaf kurwen ema mige midiyai rasul sallallahu alaihi wasallam ke hippuluge huri bastake e jawabu devvi bidan abubakar gafanu ge vesmi jawabu ta gaggadaka me huri ehme ilmerin bayan korawwa mennani ekale gafanu ge hippuluga nabiya sallallahu alaihi wasallam ettaka e loebbegge bodu kamunne mifadan ehem wegen bidani ekale gafanu ge hippuluga e lobi rasul sallallahu alaihi wasallam ettaka e lobi ade abubakar gafaanuge maqam nota ekalege faanuge e halatu algon menna deha kodde mativerikan deha kodde dengoen anen hadisa nota ane wahake ki rasul sallallahu alaihi wasallam ishara kurabwa fe bave ekalege faana fahuga den
muslimunge tereng khalifa egge gotuga iskura vidani awu kuruge faanu kamuga sariha ko ngas fenne ehen namaves isharatuge bahen oti e al-imam bukhari riwa kurabba fawa hadith sahihul bukhari ga mi hadith bayan kurabba fe bave mi hadith ga mi annani jubair ibn mut'im an abihi eklefan bappage kibang riwa kurabba fawa hadith mi hadith ga bayan kurabba mi annani anhenako nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya baddal kurabba wadagen nabiye ehin deklefan enen amur kurabbiye eklefan gariha anna e as de e ahindo ekamana mi dannawaniye timan kalege faana baddal kuran as kalege faana baddal nuwevicci kamuga waanama nufenijjanama mitanga ekamanage gastek kamuga mi bayan kurabba mennani ekale faana avharaw maniki kalege faana nedduwa hegga kalege faana baddal kuran as den timan kamana kihinen he hadan ehin ekalege faana sallallahu alaihi wasallam mi hadith kurabwani timan kalege faana nedduwa hegga abubakar faana baddal kurash ema migen ishara mi kurani sidane nasse timan kalege faana fahuga muslimunge khalifa ekkamuga ayyan kuram wani abubakar ge faane nassune soriya kore ename smitanga mi ishara kurabba mennan ema ibn hajar al-hafiz ibn hajar fathul bari ga ay sahih al-bukhari ge sharahaga bayan kurabba faibave mi hadithun dalil libe kamuga nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge be nabiyya sallallahu alaihi wasallam fahuga muslimun ge khalifa ge gotuga abubakar ge faano ekale faano e beenum fulu wada ganna wakan ehen namaves mitanga miki soriha magakunne nune ehen namaves isharatugun ema isharate kurayfama ema miya adi umar ge faano ge basfulaka khilafu es nuwe ei umar ge faano vidala fmennani nabiyya sallallahu alaihi wasallam ekale ge faana fahuga khalifa egge gotuka kandaluwana bekalaku ayyan nukurawwe eme basfulaka miyaka ves ta'arud nuwe aslu rasul sallallahu alaihi wasallam kandainnaalo vidalwana ekale faana edduhe gawbu kurfaana ri hedashe kankan olum filuwan eme isharat mega ilmeri nangawaf mate komekas mege muradu molad denawadigen wani allah subhanahu wa ta'ala al-karmani rahimahullah bayan korwa menani mi hadithun abubakar ge faanuge e khilafata dalil libigen deye e nabiyya sallallahu alayhi wasallam fawga enamas al-imam an-nawawi rahimahullah bayan korwa menani rasul sallallahu alayhi wasallam awhar wediye ekle faan suwarge wadagen nabi yafahu nabiyya sallallahu alayhi wasallam yafahuga muslimunga khalifa ekkamuga waani eveni meveni bekalekkan sariha nassul as fay nuwe mi ahlus sunna wal jamaatu ge mazhabe qabul kura e malon me ahlus sunna wal jamaatu ge mazhabaki sariha nassun nekkan ehen namaves isharatuka mi gota ishara kurai fawakan mi hadis basfulun alwon menna dehawegen mideni ehne kamakuga sahabin abubakar ge faanu sahab me khalifa ge gotuga kandelu mattaka ebekalun ijma we wadagennevi ei abubakar ge faanu ge makkama ekele ge faanu ge mativeri kamattakai ei ege hekkaki sarihanas nekkamu ge hekkaki imam nawawi me bayan korabani nassun sida abubakar ge faanaki ei ayyan korabwan bekale ge gotuga kandelu fo ekkamu ge waanama ansorunge meduga ekkala khilaftake nufeduni manaki abubakar ge faanu e khilafatan ayyan kurawumuge kuren abubakar ge faanu ge khilafatan muslimun bay'atumuge kuri muslimunge meduga ansorunge terega adi enum weshen bekalum sahabinge meduga khilafatan ufedigen diye ehm wima e khilafe nufeduni he enasu oen nama nassen ekkamuga waanama ekkala nassu mitaga liwwana enasuge wahaka mitanga bayan korevvi he al-hafiz rahimahullah mitaga liwwana adi hama yakuga e ruju'ave ein dalilu nangawane kan adi hama yak muslimuge meduga e ufedono khilaftan ufedigen nudana ema migen dalil wegen midani
ade sida sariha bahun asfawa nasse nekkam ema me sahabin ittifaqugi abubakar gefana ge e khalifa kamuge macca ekale gefanuge e mativerikama maakamuge sababun egotuge macca emmen ves muhriha muslimun ves ittifaquwe egotuge matiga e amru demigen diye ade abubakar gefanuge me mativerikan deha kodde ehen hadisa mennani abdullah ibn zam'a radiyallahu anhu ge kibam mennani rasul sallallahu alayhi wasallam ekle faanuge alas kamfuluge bali bodu onnevi dos kologa timan kalege faana adi bay muslimun nabiyya sallallahu alayhi wasallam ge arihuga tibbewime ehindo rasul sallallahu alayhi wasallama bilal radiyallahu anha denneviye bangi gowa wagutu jehunima mistakunna bangi gowa adi ekele faanu hadis kuraviye mistakunnage namaz kurma bangi gowa namaz kurma mistakunnage namaz kurmattaka mihaku hoduma ebe kalunnan amur kuravi den abdullah ibn zam'a me vidalwani timan nukume jeime den timanne feniwadagati umar ge faane ehindu abubakar ge faanu feniwada nugennevi abubakar faanu nete ema timan men umar ge faanu kar denna fi me hem imam namaz kurabba ehindu umar ge faanu mistakunnage kommekas namaz kurabba namadak ekale ge faanu haram bennevi umar ge faana ki wara adu gada bekalege gotugam yanna adu ful waru gada bekalege e adu nabiyya sallallahu alaihi wasallam assavi namaduga kiyawa vidalwa adu assavi ehindu ekele ge faana vidalwani kobahe abubakar ge faana kobahe den abubakar ge faana hodagen gennevi umar ge faanu e namadu kuravvi ma ege fahun anikka hama e namadu kuravvu ma amur kuravvi kamu gamiyanna em abubakar ge faanu egotan e namadu kuravvi kamuga asl migen dalilu libigen ebade ek namadu ge e khushuata e namadu ge madumateri uma mikan kamuga macca hagigatu galgonu men riayak kuran jeka e jamaatuga kure kamuga vias ves ehem basfulegge mennani abu musa al-ash'ari radiyallahu anhu ge kibang ham riwaayegen aswa basfule nabiya sallallahu alayhi wasallam bali boduwe ekele faanuge haal qolo boduwegen diye hindu mistakunnage imamuwe namadu kureve war nuwe ehindu ekele faanu abubakar ge faana amuru kureviye mistakunnage namadu kurabba ehindu ekele faanu mistakunnage namadu kureviye aisha radiyallahu anha vidalaviye ekele faana ki kirit kurevun gina bekalek hib bali madumoli bekalek manaki e qur'anu ge asar kuravva bekalek em ekele faanu kirit kuravva kan em ekamana me vidalwani timan dennevi me ekele faana ki ekhala bekalek ema kalege faanu hunnavi maqama ekalege faanu wadaage mistakunnage imam namaz kurabaka ekalege faana ka kuladanawe wadanu gannawan manaki ekale faana kurabba asarege bodukamu e qur'an kiyawan udagwe e namaz kurabban udagwe wadaage hungadan ade ehen basfulutakum wes algon menna engigen ebahori gossa aisha radhiyallahu anha ge kiben nabiyya sallallahu alayhi wasallama abubakar ge faanu ge fahappuluga namadu kuravvevikam ekale faanu bali halatuga bali tammati gondevi iru ekale faanu namadu kuravvikan ishinda wadaage abubakar ge faanu ge faatu ema kolan huruma ekale faanu kuladana wadanu gennevi hindu ishinda wadaage ekale faanu gotan namadu kuravva fa wakan alon menna engige midani komekas mi amal fulutakum wes alon menna engige midani rasul sallallahu alaihi wasallama emme boda ekale faanu me gayawe wadaganna wi ebbe kalege gotuga abubakar ge faanu huzaifa radiyallahu anhu ge kiben ase basfulegga ekale faanu rasul sallallahu alaihi wasallama mi bayan korabwa fumennani
තිමන් කලේක ෆානක ඉඟි වඩා නුගන්නවය දෙන් තිබේ කලුන්නා මේ බද්දලු වේදානකමක තිබේකලුන්ගේ මෙදුගා මේ හුකුම් තක්කෝ මිකංකං කුරුමා දුනියේගේ හුන්නවානකම කතිමන් කලේ ෆානංගේ වඩා නුගන්නවා ඒ මානේ කී කලේ ෆානුගේ ඒ අජල් එකලේ ෆානුගේ උමරුගේ ෆහුකොළ ඈසකං එකලේ ෆාන ඉඟි වඩාගෙන් මිස්තකුන්නන් ඛබර්තම් මි දෙබ්බණි එයා එක කලේ ෆානු ඉෂාරා මි කුරබ්බණි මිතිබ දෙබේකලුන්න තබාවාෂ තිමන් කලේක ෆාන ෆහ මිතිබ දෙබේකලුන්න තබාවාෂ ඉෂාරා කුරබ්බණි අබූබකර්ගේ ෆානා උමරුගේ ෆානා එහෙම මේ බස්ෆුල තකොන් මේ එංගිගෙන් මෙදනි අයිෂා රදියල්ලාහු අන්හා විදාල ෆෙමෙනනි එකමනාය සුවාල කුරවුනේ රසූල් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම මේ වකි බේකලකු ඛලීෆායන්ගේ ගොතුක කණ්ඩාළුවන් නිම්මෙවිතෝ නොත අයයන් කුරවිතෝ එකමනා මේ විදාලවනි වකි සීදා එගොත කණ්ඩායලගෙන් බයන් කරවවා නුවාකම එනමස් එකලේක ෆාන එම්බ බොඩ ලෝබි කුරවවා දෙබේකලේගේ වාහක බයන් කරවි එයි අබූබකර්ගේ ෆානා උමර්ගේ ෆානා am furtam Abu Bakr Ghafan e Umar Ghafan ge wahaka Aisha radhiyallahu anha mitanga vesmi bayan korabba ahmed ade mi ha hisabun adalgondu miyadan nimmalani den e wahaka kiwes tankola digukon e wahaka wati mirege wakutaye kuga e wahaka tekkon nimmanu leveneti ade mi wahaka ge gotum ves den e wahaka gulun huri ehem wahaka tavves mi gori tive ade den oti nabiya sallallahu alaihi wasallama එකලේක ෆානු අවහාර වැඩාගෙන ස්වර්ග වැඩාගෙන නවි වගුතු අවකුරුගේ ෆානුගේ සාබිත්කම් හුන්නෙවි මින්බර් දේහ කොද්දේ වාහකත අදී එකලේ ෆානුගේ හයාපුලුගේ ෆහකොළුගේ ඒ හාලතුග කන්තත්ත වෙදිය ගොතුගේ වාහකත ඉල්ලාහිරාත් කරවියා අනාෆ්තාගේ සම මිරේ බද්දලුම්ගේ උමීදු ගාලු ගොඩ වක වෙලානේ අද වක වෙලුම්ගේ කුරින් මියදු මේ කියුණු බයතකුන් අලගොණ මෙන්න එංගිගෙන් දිය එම්මෙ මුහිම්මෝ ඒ නුකුතා අලගොණ හැම හඳාන් කොල්ලද බෙනු algondu gamilla nafsa shati lobeti meha akhunna ukhtuna handhan koddinu muge gotun ade nabiyya sallallahu alaihi wasallam algondu men tabave ekeleg faanu egenne vi risalatu eya eggota algondu men gamatta battan kuran algondu men masakke kuran jeni algondu men na kuladana vegen vi minwarum egotuga algondu men gamatta battan kuran jeni ei algondu men na de duniyege baajja verikan liben oti algondu men na kamyab libun oti egotuga kamuga vegen dati Allah subhanahu wa ta'ala algon men mihede kolli wagut kolaki algon men ge hew amaluge mizanu ga levigen dane hew amale kam ga levun edi dua koramu uriya be fulum wes adu esevite shukuru dannamu alun waha koloni malani subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa jazakumullahu khaira wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh